tienes y no son chistes. Bueno, pues amerita otro brindis, compadre. Voy a hacer un brindis bonito ahorita que estamos de gira y la distancia y la nostalgia también empiezan a hacer lo suyo. ¿Por qué, carnal? Porque pues también, compadre, ya llevamos casi un mes de gira y pues yo no estoy en la casa. Y pues yo ya ahorita ya ando como el que compró la jirafa. ¿Cómo? No sé dónde meterla, hijo de la chingada. Es que en su casa se hace el amor a las 8 de la noche todos los días, esté o no esté mi casa, ¿verdad? Entonces pues voy a hacer un brindis bonito, por favor. Ahorita que me acordé de ella, hija de la chingada. Ojalá. Ojalá que mi mujer nunca me ponga los cuernos. Y si me los pone, que nadie la vea. ¿Por qué se ríe, señora? La risa es lo que encabrona, chingada. O sea, así son las mujeres. Ríete, por favor. Que nadie la vea. Sí, esa es la que chinga. Esa risa o esa señora. Esa es la que chinga. Fue ella, ¿eh? Sí, esa es la que chinga. No. Así que se arman los putazos, yo. No, pero sigue con él. Y si la ven, que no me digan. Y si me dicen, que la madre. No, tampoco. Tampoco, no mames, también tú. A ti te vale madre, pero a mí no. Ay, chiquito borracho, miren con usted, señor, ¿ya vio? Que le vale madre, dice. ¿Eh? Qué poca madre, disimula, mija, disimula. Ya ves, señor, dicen que el enemigo duerme con uno. Y si me dice que no la mate, no, pues mame también. Ha de ser amiga de la señora. Sinvergüenza, las dos, sinvergüenza. No, la amiga, la amiga. La maté, sí. Sí, no, y si la mato, que siga viva. Que no me encierren. No, si no me encierren. Y si me encierran, que no me violen. Diosita, por favor. Y si me violan, que no te guste. Que no me duela. Por favor, no vaya a doler. Tan nueva esa madre. Cero kilómetros, ni un rayón, solo lo uso para cagar. Y si me duele, que no me guste.